Bugün aile sosyal hizmetlerden geldiler. Biraz direnç gösterdim ama zorla kaldırdılar, götürdüler işte. Tıraşımı ettiler, banyomu yaptım. Sonra il müdürümüzün yanına geldik. Birazdan da evime geri döneceğim. Bir şey değişeceğini sanmıyorum yani. Benim sıkıntım bu, rahatsızlığım falan değil. Ben istemiyorum yani bir şey yapmak. Böyle iyileştikten sonra da isteyeceğimi sanmıyorum hani. Yine tembel bir şekilde takılacağım. Yani farklı bir şey olunca zevkli, biraz rahatlıyor insan. Yenilik olunca. Mutluyum yani, rahatım şu anda. Yani ben yenilik için zor şey yapmam, böyle itmem, bir şey yapmam ama zorla olunca bir şey yapamıyorum.